Bienvini dan lakwizinn Leila. Azordi mo pou montre zot kouma mo fer doul piti. E mo pe servi diri Sint-Echek. Kouma zot trouve la, delo pe bouyi. Diri Sint-Echek, nou pou bouyi li enn tigit. E kouma zot met diri Sint-Echek la dan zot delo, bizin vir li. E answit, mo montre zot ki mo ena dan sa bol la, ena sagou, pe tranpe ziska inn fini gagn 1 er-tan la. Alor, taler mo pou zet so delo. E vwala, nou doul piti, diri Sint-Echek inn bouyi, inn gagn 8 minit la. Li'nn bouyi plis ki lamwatie, li pankor kwi bien. Alor, enn tigit plis ki lamwatie, kouma dir enn 60 poursan koumsa, 65 poursan koumsa. E la, tegn dife, apre nou vers delo la. Alim dife lor fe bien, bien dou. Epi mo finn zet delo depi dan sagou, azout zot sagou dan zot doul piti, azout dile kondanse. Si zot trouve li tro dou, azout zis trwa kar kann. Mo pe azout tou enn kann la antie. E answit, dile. Dile epe. Si zot anvi zot doul piti vinn bien ekreme, servi dile epe. Melanze. Azout enn tipe laiti. Touzour lor fe dou. Vir, vir li tanzantan, les li kwi. E apre 40 minit, nou doul piti inn fini kwi. E kouma zot trouve, sagou la osi, li pou paret diferan. Kouma zot pou kone li fini kwi la, li pou paret enpe, kouma dir, transparan, koumsa. E mo espere zot inn kontan video la. Pa bliye esey reset la. Reset lekri pou dan bwat deskripsion. Check li e mo trouv zot dan enn lot video avek enn lot bon ti reset morisien. Bye bye.